Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini beddemma, srid en direct spécial, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad neqqim kra n tegnatin uqbel ad yaddan ccix, d ass amenzu n Remḍan, Remḍan amerbuḥ fell-awen, ladɣa wid i t-ittuẓumen, wid ur sen-izmiren ara isemmeḥ Rebbi ur t-ittuẓum ara, llant kul yiwen amek i s-yefka lḥeqq-is, amek ara iqabel timsal. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini, wass amenzu n Remḍan, ass-akini, wass n 13 n yebrir 2021, akken ad d-nawit kra isallen, u diɣenni yella kra d asmekti kan, ad d-nawi diɣenni ayen icudden ɣer, amek i s-qqaren, ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, le programme, surtout la programmation, uladɣa la revue de presse, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ akken ad d-twalim d acu i d-nḥawec, qqimet-d yid-neɣ, la revue de presse akked wayen nniḍen. Kra isallen, yettɛawad-d, yettɛawad-d, yettɛawad-d. Udiɣen, voilà. Yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, c'est l'essentiel, voilà. Donc, nettkemmil, nettkemmil, ixerb-iyi dakini, win ttawil akini. Voilà. Donc, nniɣ-awen, ad d-nawit ɣef le programme yettraǧun la JSK, ladɣa timlilit-ines di Sṭif, nettat l'Entente de Sétif, d yiwet n temlilit i ara yilin ad teṣɛeb, axaṭer Sṭif teǧhed tineggura-yakini, ur neẓri ara lweqt ideg la JSK akken teẓram texdem ulac ar ulac nettat d Berkane dakini, di lmend teqbuct Tefriqt, la CAF, malheureusement, xdem ulac ar ulac, aṭas n lhedra i d-itebɛen akini. Wid iḥemmlen tarbaɛt, de manière bla lhedra, ulac, ur ḥaren ara, widak qqaren-ak, nekni terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen, daymen ad nili ar tama-s. Wiyiḍ ttkritikин, qqaren ajwar akka, wayeḍ akka, wayeḍ akka. Ula di tɣamsa diɣenni, yella-d wayakini, d ayen ara d-nwali i la revue de presse n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nɛeddi ihi srid directement ɣer la revue de presse n wass-akini, d acu i d-wwin yiɣmisen. Ilaq kan ad teẓrem belli llan yiɣmisen ur d-wwin ara awal ɣef temlilit i d-yellan ass lḥedd iḍelli. Donc la revue de presse n yiḍelli ulac, ur d-newwi ara d acu i d-uran yineɣmasen. Acuɣef? Axaṭer yettili le bouclage ɣef 8, ɣef 8 yella le bouclage, donc ur d-ssufuɣen ara les journaux-nni, ur d-ssufuɣen ara l'information ara d-yeɣlin i 8 d asawen, ur d-tili ara. Akken teẓram, tarbaɛt n JSK akked Berkane mlalent ɣef 8 d asawen, donc llan wid irratin ɣef waya. D acu, nekni nuḥwaǧ ad nẓer d acu i ttwalin ineɣmasen ɣef wayakini. Imahat ad nwalit lmezwir, ad nwalit gma-tneɣ Racid Ḥamutan, d acu i d-yewwi ɣef wayakini. Ass-akini yeffeɣ-d ayen d-yura ɣef temlilit akini, c'est intéressant de suivre. Tzemrem ad terzum ɣer internet, le PDF, ad teɣrem l'article en entier, mais ad t-id-nawi akkagi. Racid Ḥamutan, voilà d acu i d-yewwi. poule B, JSK 0, RSB 0, les Canaries en panne d'inspiration, akka i t-id-yura Rachid Ḥamutan, donc netta iwala am akken, donc, il y a un problème, il y a la panne, c'est un problème. Hata d acu i d-yura umbeɛd deg l'article-ines, nekkes-d un extrait, anda d-yenna: il faut dire que les Lions du Djurdjura étaient si mal inspirés qu'ils ne pouvaient faire le poids devant le tenant du titre. Avec une attaque, elle aussi, aux abonnés absents, le portier Laroubi a passé une soirée bien tranquille, laissant le travail à ses axiaux qui ont raffolé de ces balles aériennes balancées par les locaux. Il faut dire que devant une aussi piètre prestation et un banc bien pauvre en rechange, l'Avagne paraissait dubitatif en essayant de trouver des solutions. Voilà d acu i d-yekteb dakini gma-tneɣ Rachid Ḥamutan. Ilaq ad teẓrem di l'article-agi, yenna-d surtout Rayaḥ akken ulac-it, finalement, yesɛa lqima tameqqrant imi iɣab, yerwi akkit tamuɣli n Denis Lavagne. Yenna-d bezzaf imyuraren n la JSK ttḍeggiren abalun ɣef leɛli, des balles aériennes, yenna-yak tidak-nni, d tidak i ḥemmlen terbaɛt-akini n Berkan. Yerna-d di l'article-ines, ma tebɣam ad nwalit diɣen acu d-yerna, yenna-d, yewwi-d awal ɣef les attaquants, akka d-tettwalim dakini: quant aux attaquants Hamroun et Ben Sayah, ils n'ont fait que confirmer qu'ils faisaient plus dans la figuration que dans la décision. Ces deux joueurs semblent avoir la tête ailleurs que sur un terrain de football. Twalam ihi, akka d-twalam Rachid Ḥamutan, am akken iḥuss kra di sin imyuraren akini, am akken iwet-d s leqseḥ cwiya deg-sen, yenna-yak imi iqerray-nsen anda nniḍen, Ben Sayah akked Ḥemrun, d ayifi akka. Donc l'attaque ur telḥa ara mliḥ di temlilit akini n Berkan. Voilà d acu i d-yewwi gma-tneɣ Rachid Ḥamutan Horizon, u d-yettiki-d yid-neɣ diɣenni imi ara nuqem, imi ara nexdem akkagi le dimanche soir foot, nxeddem-it yid-s. Malheureusement, tineggura-yakini, kul ma nebɣa ad nexdem, ass-nni i d-iɣelli le match, d ayifi nettwexxir ar tikkelt nniḍen, ula d nekkni nesɛa des émissions en retard. Ha, JSK tesɛa les matchs en retard, nekkni les émissions en retard. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akka dans l'immédiat, ayen d-yewwi Rachid Ḥamutan. Ad nwalit aɣmis nniḍen, anwa d aɣmis nniḍen ara d-nawi, ad d-nawi peut-être, ad nɛeddit ɣer, non, ɛeddit ar Derby. Derby, et voilà. Derby d yiwen uǧurnan nniḍen i d-itteffɣen, voilà, d wakini, akka d-uran dakini, après le nul concédé par la JSK à Tizi Ouzou face à Berkane, Lavagne essuie ses premières critiques. Aṭas i d-ikritikin Denis Lavagne ɣef leqdic-ines, amek i yejjiri timlilit akini. Llan wid i d-iwten deg-s, llan wid même i d-issuffuɣen akkagi awal, imahat ula d netta yebda iɛeggu, imahat yezmer ad iruḥ ma tella la pression fell-as, xas akkenni rien d'officiel di temsalt-agi, llan wid i d-yettawin akka fell-as. Donc, hata d acu i d-yekteb dima, yenna-yak, après, donc, Laveil essuie ses premières critiques, surtout la tactique i yexdem, elle n'est pas offensive akken iwata, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin yiɣmisen akini. Tzemrem ad terzum ula d wakini, yella yesɛa le PDF, donc tzemrem ad twalim d acu i d-nnan. Yella diɣen Planète Sport, Planète Sport, d acu i d-wwin, nnan-ak la JSK se complique la tâche pour se qualifier. Mbeɛd imi xedmen le match nul akini, donc il se complique la tâche. Eh oui, c'est vrai, xas akkenni, Denis Lavagne, tama-s, yenna-yak, on n'est pas mort, mazal-aɣ ad nkemmel ɣer zdat, mazal-aɣ ad naẓ ɣer zdat, donc ur ilaq ara yiwen ad as-yini tfuk temsalt. Nettkemmil di la revue de presse akini, balak ad nuɣal tura ɣer Le Buteur. Le Buteur yewwi-d surtout ass-akini ɣef wawal i d-yenna Mass Ayt Mulud Ǧaɛfar, yewwi-d awal ɣef la procédure-nni i xedmen netta akked les actionnaires nniḍen n terbaɛt la JSK. Donc, Ayt Mulud yewwet-d s leqseḥ di lḥala-yakini, u yenna-d akka tettwalim dakini, Ayt Mulud, donc, yenna-d Mellal et son conseil d'administration sont illégaux, ɛla ḥsab-is, akka i t-id-yenna Mass Ayt Mulud, u yenna-d akka dakini, ad nwalit un extrait, yenna-ak, je le dis et je le répète, Mellal est illégal et tout ce qu'il est en train d'entreprendre comme démarche est illégal. Le conseil d'administration qu'il préside aussi, nous n'allons pas laisser les choses en leur état. Nous avons pris la décision de faire valoir nos prérogatives pour sauver la JSK des mains de ceux qui l'ont prise en otage. Ɛla ḥsab-is, akka i t-id-yenna Mass Ayt Mulud, donc, u yenna-d dakini, un autre extrait, yenna-d, si nous avons accepté cette lourde responsabilité, c'est pour une cause noble. On est venu avec l'objectif de faire appel aux compétences qui ont un bagage sur le plan de la gestion. Notre principale mission est de mettre la JSK sur des assises solides pour que le club retrouve son lustre d'antan. Voilà. Voilà. Donc, waki d-yewwi surtout Ayt Mulud, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd ad nsel quelques extraits n ṣṣut i d-newwi imi d-yexdem, imi d-tella temlilit n la ligue de la fédération de handball, anda yettiki, iɛedda d aselway-ines, yella-d dinna yiwet teswiɛt ḥercawen akkagi, u yewwi-d en marge di la caméra n Nahar TV, yewwi-d awal ɣef temsalt-akini, ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd. Tura ad nkemmel kan d acu i d-yenna Le Buteur ɣef wayen yeɛnan imyuraren, l'équipe, c'est le plus important, nekkni comme, neɣ comme supporter diɣenni. Voilà, yenna-ak, donc, la JSK patine, trois nuls, une victoire et une défaite lors des cinq derniers matchs. Voilà le bilan n la JSK i xemsa temliliyin i iɛeddan. Texdem tlata les matchs nuls, terbeḥ yiwet u texser yiwet. Donc c'est un bilan, nnan-ak, la JSK patine, yella yisem patine s teqbaylit, mačči d aḥnuceg, elle patine, voilà, tettezzi, nezmer ad s-nini tettezzi, tettenneḍ, akken si ccna Ayt Mengellat. Donc, voilà d acu i d-yewwi Le Buteur ass-akini. Ma d Compétition, Compétition i tama-s yewwi-d ɣef temlilit n Sṭif ara d-yilin akka, ass n 15 akini yebrir, ɣef, donc ad d-tili temlilit ɣef 10 d uzgen n yiḍ, axaṭer teẓram d Remḍan, Remḍan diɣenni, mbeɛd mi ara yaddan ccix, ad ruḥen ad ččen yimdanen, ad heggin iman-nsen, ad uqmen, d wamek ad d-tili temlilit akini à huis clos, toujours à huis clos, di Sṭif ara d-tili, akka d-twalam, wwin-d dakini, ɛla ḥsab compétition, yenna-yak les Kabyles se projettent sur l'ESS, test grandeur nature avant le Coton Sport, d ajerreb ara jerrben dihina, en attendant ad d-yili le match n Coton Sport, voilà. Ula d compétition yewwi-d ɣef les critiques i yettwaxedmen i Denis Lavagne, d acu nutni nnan-ak, des critiques injustifiées contre Lavagne, donc dufɛen-t-id akka i tettwalim dakini, dufɛen-d ɣef Lavagne, u ladɣa di imi d-yerra awal ɣef imi t-kritikin ladɣa ineɣmasen imi tfuk temlilit, nnan-d Lavagne banalise le nul et remobilise ses troupes, on est toujours en vie. Aql-aɣ daymen nettɛic ur nemmut ara, i d-yenna Denis Lavagne. Voilà, d acu, globalement, d acu i d-yellan comme, donc, la revue de presse, d takini i d l'essentiel, nniɣ-as ad t-id-awiɣ. D acu kan, uqbel ad nfak ɣef waya, ma tebɣam ad d-nsel d acu i d-yenna Denis Lavagne, mačči Denis Lavagne, Mass Ayt Mulud, ɣef ass di la chaîne, donc la chaîne Nahar TV, yewwi-d awal, ma tebɣam ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Qqimet-d yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ dqiqa, voilà. Dqiqa kan, dqiqa, dqiqa. Ad teslem d acu i d-yenna Ǧaɛfar Ayt Mulud, ma tebɣam ad as-teslem. Netta il est illégal, akka, ula ma ixeddem de manière illégale, le conseil d'administration-ines il est illégal, nekkni nruḥ-d i wakken ad nesqar la JSK pour restructurer la JSK, bac ad s-nefk les assises iṣeḥḥan, parce que toujours derrière un club solide, il y a une bonne gestion, une bonne direction, une bonne gestion administrative, am akken i tella John Boget, tella deffir-s William, inchallah nekkni ad d-nawi les compétences nécessaires i wakken ad s-nefk les assises solides i terbaɛt-agi la JSK. Les décisions de justice, inchallah, ad ilint le plus tôt possible. Même si ça a un peu tardé, bon, nekkni, on travaille d'une manière légale, en respectant les lois de la République, les procédures de travail, en respectant les décisions de justice. Inchallah, ussan-agi ad d-teffeɣ une décision, ad ɣ-yeǧǧen i wakken ad nruḥ ad récupérer le registre de commerce, i wakken ad nebdu lxedma-nneɣ. Voilà, d l'essentiel i d-yenna Mass Ayt Mulud, le président du CSA, akken teẓram yella-d lxilaf d ameqqran gar la direction n la JSK akked les actionnaires, un groupe d'actionnaires, 11 yid-sen xedmen une assemblée générale, di lweqt ideg la direction n la JSK, Fuqar-Yus Crif Mellal akked wid yellan yid-s, les actionnaires yellan yid-s, qqaren nekkni, d nekkni kan i izemren ad nconvoquer une assemblée générale, donc ayen akka xedmen akka, il est illégal, ur yettɛedday ara zdat lqanun. I lweqt wikini xedmen l'assemblée générale-nsen, ɛawden-d, donc Ayt Mulud akked 10 neɣ acḥal yellan, 11 akkit yid-sen, ttikin di comme actionnaire, xedmen une assemblée générale, xeyyren-d Mass Yazid Yarican, d netta ara yuɣalen d aqerruy, le conseil d'administration amaynut, ajdid, donc voilà, ideg yettekki deg-s Mass Ayt Mulud, xeyyren-d gar-asen Yazid Yarican ad yili ɣef uqerruy d'un nouveau conseil d'administration. D acu les procédures mazal ur ffiɣent ara, kul yiwen yeqqar la justice d nettat ara yi-d-yerren lḥeqq-iw. Nekkni nettraǧu d acu nettabaɛ imi ara nsel akkagi, yenna-d yiwen awal neɣ kac ḥaǧa de façon officielle, hein, mačči d ayen heddrent, mer ulac ṣṣut, nwala-t yenna-d awal-agi, ur t-id-nettawi ara. Les pages nniḍen, les pages Facebook, bien sûr, kul yiwen d acu les spéculations-ines, wa yeqqar d waki irebḥen, wakini ara irebḥen, waki s-wwin, wakini, tidak nekknini ur nkeččem ara deg-sent temsal-nni. Nekkni, l'essentiel, bon, il y a une déclaration officielle. Ma yehder-d kra Crif Mellal, bien sûr, ad t-id-nawi. Ma yehder-d Ɛibud, ad t-nawi. Ma yehder-d Yarican, ad t-nawi. Nekkni d wakini i d lxedma-nneɣ. Llan kra i ɣ-id-yeskritiki, qqaren-d acu tettmileḍ, ur ttmileɣ walu. Nekkini ttxebbireɣ-d, ẓriɣ belli les supporters ḥwaǧen ad slen, ḥwaǧen ad ẓren d acu i d-yettilin, d acu officiel, ayen d-yetteffɣen officiel. Donc, d aya i f-id-ttawiɣ akkagi, donc voilà, ur-niniɣ tanemmirt-nwen wid i d-yettekkin akka dakini di Top Chat, walaɣ ça va, Allah ibarek, ur ken-yerna ara Remḍan. Voilà. Ur ken-yerra ara Remḍan, lɛeslama-nwen akken ma tellam, wid akk i d-yettekkin akkagi srid yid-neɣ, akkagi, aql-iken 116, Allah ibarek. Voilà. Donc, d waki, d tagi la revue de presse n wass-akini, l'essentiel i d-wwiɣ ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣalet ɣer wayen nniḍen. Ad nɛeddit ɣer wayen nniḍen, surtout ad d-nesmekti kra n yisallen, balak llan wid ur ten-yeslan ara, ad ten-id-nawi. Voilà, qqimet-d yid-neɣ. Ad d-nesmekti kan d acu yettrajin tarbaɛt n la JSK, akked diɣenni d kra n yisallen n football national. Tamezwarut, la JSK ad terzu ass n 15 akini yebrir ad turar di Sṭif, nettat akked Sṭif, lmend n wass uwexxar i d-yellan, 17e journée waqila. Umbeɛd, syenna ad terzu ɣer Lkamerun, anda ara turar timlilit-ines akked Coton Sport. Aṭas n wid i d-yennan ilaq au moins ad d-tawi tineqqiḍt dinna, ma tebɣa ad tɛeddi ɣer les quarts de finale la Coupe de la CAF. Syenna mi ara d-tuɣal ass n 25, ad terzu ɣer Belɛebbas, ad turar di Belɛebbas, ad d-tuɣal di Belɛebbas 3 yyam mbeɛd, neɣ ass wis 3 yyam, ad turar dakini nettat akked Napsa Stars, ass n 28, ass n 28 yebrir. Umbeɛd syin akkin ad turar nettat akked Burj Buɛrariǧ, di Burj Buɛrariǧ, imi tuɣalin, neɣ aḥric n tuɣalin tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ad yebdu ass n 4 magu. Ass n 4 magu, donc, ara tuɣal ad turar la JSK. Voilà, d wikini i d l'essentiel ayen yeɛnan la JSK. Ad d-nini kan ayen iceɣben mliḥ le milieu footballistique, wid yettabaɛen addal n ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, d lvuṭ-akini neɣ d ayen yeɛnan asali uselway ajdid akked wid d yimɛawnen-ines n la FAF, mbeɛd imi Zetchi d ayen ur d-yettekki ara i tufranin. Donc, lhedra, bien sûr, on peut dire c'est officiel, d Caraf Ddin Ɛmara, aselway n CRB, d netta ara yuɣalen, imahat ad yuɣal. Normalement, akka i tteddunt tufranin ɣur-neɣ, d ayen xeyyren-t-id wid ara t-id-ixeyyren. Donc l'assemblée générale, normalement, ad terfed ifassen-is, u ad iɛeddi. Normalement, akka i ḍerrunt tlufa zik, Zetchi akka i teḍra, akka i tḍerru akkit deg winnat. Donc, normalement, d netta ara yuɣalen, Caraf Ddin Ɛmara, d netta ara yuɣalen d aselway n la FAF, ass n 15 akini yebrir, yiwet l'assemblée générale ad d-tili deg yiḍ, ad d-tili deg yiḍ di Lezzayer tamaneɣt. Voilà. Voilà, d wikini kan i d isallen i d-uqmeɣ, i d-heggaɣ akkagi, ad ten-id-awiɣ. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit ɣef yeḥricen nniḍen n temɛict-nneɣ, ma tebɣam d asmekti diɣenni, qqimet-d yid-neɣ. Voilà, tecbeḥ tteswira-yakini i d-twalam, d yiwet tteswira n taddart imi qqaren Aẓra, Aẓra Tifra n Tegzirt, d nettat i yewwin arraz amenzu n tezrigt tis 8, temzizzelt Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt i d-yellan iḍelli dagi deg uxxam umezgun n Kateb Yasin di temdint n Tizi Uzzu. Donc, tewwi arraz amenzu n ccbaḥa n twennaḍt useggas akini. Xas yeɛni le concours n ilindi, mais am mi tura i xedmen la cérémonie. Voilà, donc, atni anti tudrin akkit i d-yufraren, taddart Aẓra Tifra d tamezwarut, At Ɛmer n At Buɛeddu d tis snat, u Iɣẓer n Frikat, At Ɛisa u Yeḥya n Ililten, Tafrut At Yeḥya n At Yeḥya, Afensu n Larebɛa n At Yiraten, At Buɛḍa n Iɛeẓẓugen, Ifnayen n Ayt Umalu, Icliben n At Buyusef, At Mimun n At Ɛegwaca. Yella diɣen un classement n Super Coupe, wikini d wid yewwin déjà arrazen, akkagi, ikkan-d, donc, voir ma yella mazal-iten cebḥen kan akkenni, neɣ wwin kan le prix qqimen. Donc, Awraw Uzemmur n Aqbil yewwi arraz amenzu, sin ɣer-s d taddart Ibekkaren n Buzgan, sin ɣer-s d taddart n Azellal, tɣiwant n Ṣwamaɛ. Voilà, tella-d la cérémonie akini iḍelli, d akini, deg uxxam umezgun n temdint n Tizi Uzzu, deg uxxam n théâtre régional Kateb Yasin n Tizi Uzzu. Donc, d wakini i d-yellan iḍelli i d-yella wayakini. Donc, d acu ara d-nini, d ṣṣeḥ, tudrin tura qqlent cebḥent, ssizdigen akk di tudrin, kul yiwen yettɛanad wayeḍ, ammi qqlent wwint-d iman-nsent tudrin, en majorité, tɛawed-d tuɣalin ɣer la solidarité-nni bac ad qeɛdent tilufa i tudrin, la majorité, l'extrême majorité n tudrin, normalement, sikint di lecɣal akini xeddment, qqlent ar tejmaɛt, ar leqdicat, ttkuṭizin yemdanen, ttuxamen, d lɛali, d ayen lɛali i d-yettilin, Meɛna malheureusement, gar tudrin, di les chemins communaux, les chemins de wilaya, mazal, mazal yettili lewsex sya u sya, amer d lebɣi wiyaḍ dinna, ilaq ad yekkes waya. Amek ara d-yili, ur neẓri ara. Est-ce que ad d-tili temzizzelt, neɣ ur neẓri ara amek, mazal, mazal yettili-d, xas yenqes mačči am zik, meɛna yettili-d. U diɣen ayen ihelken aya, d wid itessen ccrab d lbira deg iberdan, les accotements, ttḍeggiren mbeɛd tiqerɛunin ar lfusit, ar yigran, ssemsaxen, amer d lebɣi, ur d-yettili akka. Llan wiyaḍ diɣen yettawin-d rrṣeḍ deg yexxamen-nsen, ad d-awḍen, ad d-awḍen ar ḥedd imekwan, ad t-ḍeggren, ad wten ad ɛeddin. C'est malheureux ayen i d-iḍerrun. Umbeɛd ssekrayent-d ayen akkagi, des décharges sauvages, amer lebɣi, ayakini diɣenni ad yenqes. Voilà, d waki i bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ micro ouvert, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad s-id-nsel, il n'y a aucun problème. Asawaḍ ɣur-wen, ad d-qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen. S yir yimir, ad wen-id-sekneɣ les images n temdint n Tizi Uzzu, ha-tt-a temdint n Tizi Uzzu, akka tameddit-akini. D iṭij d tafsut, d iṭij d tafsut, tefsa ddeɛwa, llan iferṭeṭṭa, aṭas, aṭas, tessnem tafsut. Voilà. Donc, ma tebɣam, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad qqimeɣ akka 5 dqayeq en musique, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Allô? Allô, oui. Allô, salam alaikum. Saḥa Remḍan-nwen. Saḥa Remḍan-nwen. Allô, oui, xuya. Oui, oui. Ɛeslama-k. Allô? Ɛeslama. Anwa i d-issawalen? Allô, oui, tselleḍ-iyi-d a xuya? Selleɣ-ak-in, anwa i d-issawalen? Ini-aɣ-d anwa i d-issawalen. Karim si London. Karim si London, lɛeslama-k, ça va, Karim? Karim, Karim si London. Oui, oui, lɛeslama-k, selleɣ-ak-in. Lɛeslama-k, kunwi ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Karim? Sawlet kan ad nẓer ziɣ ma yella kra tesɛam, kra n wejdid ɣef JSK, ma yella kra les recrutements, ma yella kra. Wallah, il n'y a rien de spécial, men ɣir wid i d-recrutin akkagi, wwin-d Yasin Meddan, wwin-d anwa nniḍen akkenni, tura ad ak-ten-id-iniɣ, Ghanem Fouad, un ailier droit CRB, wwin-d, amek i s-qqaren, Haroun Ali. Haroun Ali, tlata imyuraren i d-wwin. Wwin-ten-id, mais ur ẓriɣ ma qualifiés neɣ xaṭi pour le moment, l'essentiel. Wigad, d wigi kan i d-wwin, voilà. Wigad ẓriɣ-ten, surtout Yasin Meddan, lɛali-t mliḥ winna. Normalement, ad d-yefk le plus i l'équipe, ncallah, la phase retour-agi, ncallah. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni, bah voilà, donc, d wikini, d ayen yellan, rien de spécial. Oui, oui. Lmuhim, ncallah, nettraǧu kan ajdid JSK, u nettmenni-as, ncallah, ad aɣ-d-awin au moins yiwet n tenqiḍt si Nassi Coton Sport. Oui. Balak ad xedmen, balak ad qualifien, ncallah. Ncallah, ad xedmen lmeǧhud-nsen, ayen zemren. De toute façon, aql-aɣ toujours, aql-aɣ toujours zeffir JSK, terbeḥ neɣ texṣer, ncallah ad qualifien, ma ur qualifien ara, ncallah aseggas d-iteddun. Le soutien i Crif Mellal ixeddem axeddim lɛali, ncallah. Oui, abad lɛali. Voilà. Bah, tanemmirt-ik, merci. Ncallah, ncallah, ya xuya. Nettmenni lḥal, nettmenni. Tanemmirt-ik. Ur tesliɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak tanemmirt-ik, ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa xuya, ṣaḥit a wdes. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Ah, c'est bon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lmuhim, l'essentiel nessawel-d. Way d lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa xuya, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen ula d kunwi, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥit a kuza, ṣaḥit. Aya, au plaisir. Aya, beslama. Tanemmirt, donc, di les supporters n Legniz, tanemmirt-ines, voilà. Ur ẓriɣ ara wi d Meḥmud Isiya, waqila ad d-isiwel, ma yebɣa ad d-isiwel, ur ẓriɣ ara. Nettraǧu ma yella wara d-isiwlen, ma ulac ad nwet ad nɛeddi. Tagragra yenna-d azul fell-awen, nnuɣen ila Ayt Mulud Ccix. Ah, non, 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 xaṭi, xḍut-aɣ, yenna takini. Xḍut-aɣ, Tagragra, wallah, wallah, kul yiwen kif kif akk, tout le monde kif kif, d atmaten merra. Amer lebɣi ad qqimen, ad hedren, ad frun timsal ensemble, ad gérin ensemble la JSK, nekkini amer deg ufus-iw i tella. Akkagi, i nekkini, yeɛni, mer ad d-greɣ iman-iw ad ṭṭfeɣ, ad uɣaleɣ d aselway n la JSK, amek ay teǧǧem? Voilà, ta Meḥmud. Allah, ibluki, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ur ẓriɣ ara acuɣef ibluki a Meḥmud. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, ɛiwed-d a Meḥmud. Ɛiwed-d, bloqué la communication, ur ẓriɣ ara. Est-ce que d amikru yeɛyan? Est-ce que d ayen nniḍen? Wallah ma ẓriɣ. Ur ẓriɣ ara. Ɛiwed-d a Meḥmud, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Ur ttɛeṭṭil ara, axaṭer ma ulac ad nruḥ. Voilà. Donc, voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Amer lebɣi, imdanen ad ttemqadaren wway gar-asen, leɛbad meqqrit merra, kul yiwen, tagmat mačči d awal kan. Eh oui, ma sdukleɣ da la JSK d tagmat. Il faut du respect mutuel. Mačči kul yiwen ad as-semmiḍ akka, nekk isemman-iyi le vieux youtubeur. Ah, le vieux youtubeur, eh. Ah, Allô? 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 C'est un problème, a Meḥmud, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. A Meḥmud, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik, malheureusement. Allô? Voilà, tura yetteffeɣ-d, tura yetteffeɣ-d ṣṣut-ik. Allô, a Meḥmud, lɛeslama-k. Allô? Iruḥ diɣen. Ulac. Ulac a Meḥmud. Ulac. Mačči ar ɣur-i, ha? Allô? A Meḥmud? Ulac, ulac a Meḥmud, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik, ɛiwed-d. Ɛiwed-d axir, parce que akka yebloki kan le téléphone-inek. Voilà. Ma d-ɛiwdeḍ a Meḥmud, voilà. Donc akka, amer d lebɣi imdanen d imɣuren ad ttseggimem. Ass-agi nwala di les réseaux sociaux, ttuɣ ur d-hdireɣ ara fell-asen, tekker gar yiwet la page qqaren-as Solo JSK, t'accuser les pages-nni d-yewten deg-i, ɛla kulli ḥal, tinna Yir Isallen n la JSK akked JSK seul contre tous, tewwet-d deg-sen, ur sen-teǧǧi ara. Nutni ǧawben diɣenni, ǧawben, rran-d ɣef ayen yeɛnan la cagnotte-nni, la cagnotte i d-jemɛen di tmura n berra, s yisem n JSK, s yisem yiwet l'amicale, yiwet l'association qqaren-as l'Amicale Internationale. Donc, jemɛen-d idrimen, ssawḍen waqila 28 000 les euros i d-jemɛen. Solo JSK akini tewwet-d deg wid iqeddcen la cagnotte akini, tenna-d belli d les pages akini, isallen, Yir Isallen n la JSK, nekk i s-isemman Yir Isallen n la JSK akked JSK contre tous, nutni yellan deffir n wayakini, nutni nnan-ak mačči d nukni, c'est une association légalement constituée, twalam-ten ama di BRTV, ama di TQ5. Donc, dufɛen-d ɣef yiman-nsen, voilà. D acu kan, yezmer llan balak des supporters ad ten-ikcem le doute ɣef wayen d-iḍerrun, imar ad d-yili ticki ur ttafeqen ara yimdanen, kul yiwen ad yekkat deg wayeḍ, ikcem le doute, umbeɛd ça peut mener à l'échec, akken qqaren, voilà. D acu kan, imar ad nehder ɣef la cagnotte, nekk wwiɣ-d awal ussan imezwura akk i lancer la cagnotte akini, nniɣ-as amer lebɣi ad xedmen la cagnotte akken xeddmen les cagnottes, tzemreḍ ad txedmeḍ plusieurs fois la cagnotte, litchi.com. Litchi.com, tzemreḍ 5 euros ad tent-tceyyɛeḍ imir ad d-binen. Ad d-binen belli kecmen, nnernan. Umbeɛd ad tettwaliḍ la cagnotte-nni tettali. Ad tettwaliḍ tettali, umbeɛd ça encourage wiyiḍ bac ad d-rnun. Kul yiwen ad as-yini ad rnuɣ. Tzemreḍ ad tefkeḍ même un message. D acu, litchi.com ad yili d yiwen s yisem-is, d netta ara d-ijemɛen idrimen-agi. Ilaq win ara yeggarantin ur ttruḥun ara wanda nniḍen. Donc, ulac am litchi.com, meɛrufet d yiwet, tin ixedmen akini, HelloAsso, HelloAsso akini, c'est compliqué. Nutni s iman-nsen nnan c'est compliqué. D ayen i yeǧǧan, imi c'est compliqué, yeǧǧan imahat ur d-ikkan ara aṭas. La JSK tesɛa d imelyan les supporters, dɣa kečči ikkan-d i 10 yam imezwura, ikkan-d waḥed n 400, le trésorier s iman-is, l'association, yenna-t-id deg unejmuɛ-nni, deg le rassemblement-nni n Paris, yenna-d drus, drus i d-yekkan, xas kecmen-d yidrimen, c'est bon, mais drus. Donc, amer d lebɣi ad xedmen yiwet, au moins ad xedmen yiwet i litchi.com akini, umbeɛd ça va donner. Diɣenni, Ma d lebɣi idrimen diɣenni, d lɛali ad jemɛen les supporters, il y a des supporters yuḍnen, blessés, yuqmen, amer d lebɣi, les supporters ad jemɛen. Nekni asmi d-nger tiɣri bac ad ttwakṛayent les associations, qbel akk ad d-yili wayakini, di la chaîne akini, nger-d tiɣri bac ad d-ilint les associations. Les associations-nni ad d-ilint i temdinin n l'Europe, même dakini ɣur-neɣ, association de supporters, la JSK, umbeɛd, ticki d-krayent un maximum, ad xedment tafidiralit, ad d-xeyyrent, d tidak ara d-ixeyyren iqerra n tfidiralit, une fédération ara ifédérin, umbeɛd, des associations, d nutenti ara yessensibilisent bac ad jemɛent idrimen, ad ɛiwnent abɛaḍ, ama d akini, ama dihin, di l'Europe, negr-it-id d tiɣrit akini, ur d-smeḥsen ara. Wikini créent une fédération, bon, rebɛa yid-sen, c'est une fédération, mačči, c'est une association amicale, semman-as amicale, tzemrem ad tekkim deg-s, et cetera. Mais icba-d Rebbi, tṣubb-d iwsawen deg uqerruy ar d akessar. Nekni nebɣa ad d-nali i la base, negr-itt-id akkagi, amer d lebɣi akkenni. Mazal même le sujet akkenni, les associations ad ttwakrayent, d lɛali ad krayen les associations, les supporters, imi ussan n wway gar-asen, krayen une association, ad tejmeɛ idrimen déjà, ad tettɛawan wid, les supporters yuḍnen, yebɣan ad déplacer quelque part, aṭas n leḥwayeǧ, voilà, ama d lebɣi, wala ar tagi d lmezwir, ayen yeɛnan peut-être l'administration n la JSK neɣ ayen, winna nutni zemren i tlufa-yakini. Akka, tura, ayen d-yellan yella-d, d acu ara d-nini, nekkni aql-aɣ nettabaɛ, nniɣ-awen ass-akini, tella-d une polémique gar Solo JSK akked snat les pages-akini i yettmilen à la direction n la JSK. Bon, d ccɣel-nsent, on n'a rien contre. D acu, mi wwaten s wawal, u d awal ijerrḥen diɣenni, wa ijerreḥ wa, ya Laṭif, i lqum i d-negra. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ awal kan akka s nniya-k, bla ma tebɛ-ik-id yiwen, ad k-id-yini yir awal, ad k-id-yessetbeɛ yir awal. C'est malheureux, akka, s ṣṣber, d tagi d taswiɛt i d-yennan akkagi. Voilà. Ur ẓriɣ ara, ur d-iɛawed ara, amek i s-qqaren, Meḥmud, ur d-issawel ara, wala Takfarinas, il est en ligne, normalement, ur d-issawel ara. Même nekkni, la liaison, la connexion diri-tt, diri-tt s waṭas. Voilà. Nekkni tura, balak akka d asawen tameddit n wass akkagi, ara d-nsawi srid, ara d-nsawi micro ouvert. Ttwaliɣ tura, ad waliɣ tameddit akini, amek ara njiri, ma nezmer ad nexdem en direct, ma ulac, ad t-id-nsawi tameddit n wass, wi bɣan ad d-yekki, ad d-nsawi tameddit n wass srid-nneɣ. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Il n'y a rien de spécial nniḍen. Ad nwali balak ma yella kra i d-iffɣen di la chaîne, d-iffɣen takini di Facebook, la connexion diri-tt, diri-tt s waṭas. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat kun-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n Tizi Wezzu.